Hai lamso gondor no kom bor khin tegen entertainment YouTube channel bai tumai khajana mari kiching song khaklai no jotno kam krong no tong na hene hai no ni bagi chikon cha update tui phega jenro o update na kan kan bel khna khakham nai tam ni sini bubagra tabok saksori hamya klaija awni bagi botni pus khlai ye lokorok no bini bagi prayer khlainan bagi bo koikha tei bono kisa nakari tone jadi hini bo saka ge o jaga o sini bubagra botini tweet khlai samani ge omo haise je थांनाय जे साल किसा सकां बबेलाखिनो साक्षरे हामया क्लाइ तंगानि सावा गाव जागा बसाका for the last few days I have been down with heavy fever and severe cough and cold. I have been advice rest from the doctor hence complain kindly bear with me hini bagra saka galai thangnai kisasak saldromoi bini sago kulum tei kuchukma phaika inka bani bagai kongare rogrom mani bagai bo doctor bai naija kain chawo inka doctor bai naija gai doctor bono kisasak rest khlai eba lenai tongdi hini saka hini bo sawo inka bani bagai norokano kisa khairogei nakar jadi hini kisa bubagra botini lukurokno koi saka je soijo khlainani bagai kisa nakari jadi hinai ga phadi sung sini bubagra ni bagai suri laina sini kaiton thanibo tamni ke bo habelakana hamya saksuri hamya sanggaton saimano ekaboni bagai bo mungsata daruthun mungsata korothun bo kaham kurung tongthun bini life ni bagai bini saksuri ni bagai sung suri laina tamni ke sini bubagra smise sini tipra sarokni jeta manthaino botini sanai tubima phaimanai ke jung buskang solo daki dakino quantity sono solution tuibo good news kana layana ekaboni bagai sung joto nasingi tonglayana phadi jung sini bubagra ni bagai sung joto pal suri layana ga khaklainrok bubagra ni bagai suri layana henai tinorok bubagra ni jeta lumui tongmani kongore manjabi tongmonorok tini update chaiman kana ekaboni bagai norok suri lai jadi bodak dakti hamna nengthun buskang salni bagi yapri semana nengthun ngai tinin baga sukno haina haina next video malai thnai jotna hambai